Aray na pagkauto po sa mga indo mga tugang, aldaw po katango niya ni Martes, petsa 26 na, amakon mo siya, 26, petsa 26 na kan Nobyembre 2024. Sabi niya siya, nagbibilang na sa nangaya ako, Jel. Tulong aldaw na sa nangaya, may good news na naman ngaya kita. Kumusta po tabi ika mo? O idigdi sa sentro kan syudad kan Legazpi. Nagduduro dalagan an uran tapos init kaya duman po sa mga maraluwas sa indang mga residensya. Pasiguro po kamo nin mga pamando. Tanganing day ka mo makaarog kan sa kuyang boses. Day ka mo habang nagsusurat nagsisingot-singhot. Kay Dr. Chris Gianan, maray na pagkaudto po sa imo, Doc Chris. Dahil ako nakatios, Kuya Ramir, nagkonsulta na ako kay Dr. Chris. Tanya ko, gari ba ko naman, maray na, perang simana na ako nagsisinghot. Kainiong tigmamati ko. Tapos, po, di, makaskasun sa reply ni Doc Chris. Doc Chris, maray na pagkauto po sa imo dyan sa Daddy's Angel. Niyaw lang sila dyan sa Barangay Sagmin. Kipa, kumusta ka po, Doc Chris, ni Kuya Ramir Tanay? Nahihiling ko si Kuya Ramir ang nagdadara pa didikan mga bulong niya mismong si Dr. Chris Gianan. Sabi niya siya, dapat nga nagbabike si Kuya Ramir nga pasiring duman sa clinic ni Dr. Chris dyan sa may kararaya iyan kan Albay Electric Cooperative. And kaampangan man iyan kan Ravax Animal Bite Center ninda Ma'am Tet Aldana Hakob. Kaya madali indong makuha iyan, harani sa sarong laboratory. I mean, so clinic baga na nag-undergo ki mga laboratory. Harani po iyan na Daddy's Angel and then Ravax sa Animal Bite Center. And of course, duman po sa mga naghahapot, may tigbasa ako ni Kuya Ramir na sa alay ko may paglangkaw ki singil kan kuryente. Ngunya na bulan ni Nobyembre. Last year, gari natandaan ko, gari nagbabaan apodigdi an singil kan kuryente. And then, minimal man lang ini. Pero pag natipon, pag hindi na bayadan, posibleng maglangkaw po tabi iyan. And of course, para duman po sa mga naghaharapot kan, kung may slots pa, para sa apodigdi civil service examination, ilingon po nito duman sa N-list ining su new normal list system kan Civil Service Commission. Dahilan ta, duman ni natig po post, duman maaaraman nindo kung may slot pa ta, ang kada probinsya po kaya mga tugang. Igwa lang siya nin allocated na number of slots na i-offer. Ngunya na mangyayaring examination po sa masunod na taon. And then, kung panahon na iyan, kaya po nidong maghalat giraray. Pero kaya kitigaapod na comex itong su computerized examination, na maski wara itong su nakaschedule na pen and paper test, kaya po nidong mag-inquire dun sa Civil Service Regional Office number 5 sa Barangay Rawis iyan. Tanganing makapag-exam kamo kaining su eligibility examination kan CSE. Pero yan, sa naghahapot kan su pen and paper test, sa pagtubod ko Kuya Ramir, posibleng panahon na init, tas suduwa nga ni dyan, si MJ tapos si Jasmine, nadipisilan na silang mag-access duman sa N-list. And of course, maray na pagkautupalan dyan sa sa Regional Maritime Unit 5 kay Sir Larry Allende. May nitigsan sa ko si Sir Larry na picture. Sabi ni Sir Larry, may nag-forward sa iya na for info naka-recover ni na itong mga peke, baga Kuya Ramir na sigarilyo. Sunada ko, na-confess ka dyan sa may parte kan Pidoran. Naka-recover ng sigarilyo sa Rapu-Rapu, pinalutang sa dagat. Day ko masabi Kuya Ramir, dyan kaya sa Marigondon Campidoran last week, may nadakop itong Seaborne Patrol kang Emlet Ligaw. And then itong mga involved na siyam na parasira, pigbalo nilang itikwang itong susakayan pandagat, tanganing magkaurulog man sa mga sigarilyo. And then sabi last time na sa pakikipaghuron ko kay Sir Larry,
may mga may mga sigarilyo siya na naulog duman sa bangka. Kaya ang pangapunan baga duman ni Sir Larry, just in case na, syempre, itong sudagat, dadarawon ito sa mga baybayo. Just in case na nakuan do yan, day po nindo pag-keep, day pagtago, i-turn over sa barangay o sa pinakaharaning police station. Pero ining sutigsan ni Sir Larry sa may parte kan rapo-rapo, day ko sure kung ito ba na itong suhali duman sa mga natikwang na sigarilyo duman sa MV Susi, kung yun na ini or another ini ong anapoligdi, baka separate ini or sa kung sa inhali kasi ang pagkanta baga itong sa mga nagkadarakop duman anapoligdi, bako lang sinda itong supig re-rent kang unidentified na vessel na ito sa batuninda sa tao kang kadagatan and ita-transport ito sa Manila na parte kan Bicol Region. Kaya sabi ni Sir Larry, matipon pa kami ng mga information kaiyan, and then sa mga masunod na aldaw ipapaluwas sindaan sa indang informasyon ed maaaraman ta po tabi iyan. Maray na pagkauto kay Sir Phil Balila Jr. watching from Pampanga. Pa-shoutout da po sa mga taga Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Lalo na kay mama niya Vivian Baluncio. And then kay Sir Alvin Uy, nakaantabay po una na pagkauto. Sir Alvin, maray na pagkauto po sa and then ingat-ingat lang po sa imong lokasyon. Ano pa man Kuya Ramir? Sabi ni Kuya Ramir, paita na nga yabe. Ang sa kuyang kapartner po sa Lalo Technical, si Kuya Ramir Tanay, ang nagpa-practice na dyan sa IT, si Shara May Leron. Ako po tabi ang sinong nakaibuahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Pare, alam mo ba pag overwork at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters.